Na nodra rai yawa eso na turaga bale me vakataki Ratu Penaia Kadavulevu, na Vunivalu mai Bau, ka Roko Tui Tailevu ena dela ni nodra gauna, sa vakavatukana tu edaidai. Eda dau cavuti ira eso na turaga bale ena nodra rai yawa, ka ra raica tu e vica na itabagauna kei na itabatamata eda sega ni se bau vakila se vakasamataka. O Ratu Penaia Kadavulevu e a vuli mai Niusiladi ena dua na gauna ka ra dui sasagataki ira ga kina na noda turaga kei na marama e vica wale sara me ra sauma na nodra icurucuru ni vuli ka lako yani ki vanua tani, baleta ni yalani ga na vuli e Viti kei na kena ivakatagedegede. Na vuli torocake ena secondary eda se bera sara ni yacova. O Ratu Kadavulevu e yacova ga na kalasi ono mai na gauna ka tekivu kina ena 1923-24, me yacova mai na kadabote ni matai ni valu levu kei na kena ikarua. Na nodra rai yawa kei na vuku yalomatua e vakaduri kina eso na koronivuli na noda veiyasana me koronivuli curu e bure ni taukei. Me yawa mai na koro ka tu yani vagalala, ka sega ni rawarawa na noda veitalevi se bula veicurumaki. Oya na vakasama era toka kina na noda turaga bale. E sega ni sasagataki wale ga kina na vuli kila ka. Era sasaga tale ga kina me ra rawata na gone iTaukei na vuli yalomatua, me maroroi tale ga kina na itovo, na noda ivakarau, vata kei na ivakatagedegede ni vuli e cake sara eda rawata. Na veicurumaki e a sega ni vakauqeti ena gauna oya me vuli veicurumaki na gone yalewa kei na cauravou. Eda raica na vakatukana ni vinaka ena kena vakasama oya. E dina ga ni a qai mai tauyavu e muri eso na koronivuli veicurumaki me vaka na vuli qasenivuli mai Nasinu, sa tiko mai Natabua nikua, kei na vica tale na koronivuli era sega ni curu e bure, ka ra muri siga ga ena veimacawa. Na mataqali vuli vakaoqo e a navuci sara ga me baleti keda na gone iTaukei. Sega, sega niu kaya ni da vakaduiduitaki kina vakamatatamata. Ia na nodra vakasama me kakua ni umani vata na noda vuli na gone iTaukei kei ira na veikawatamata tale eso, baleta na kena itovo kei na veilaroi ni valavala, ka duidui sara kina na noda itovo mai vei ira. E dina, e tiko eso na gacagaca ni noda bula e cici vakatautauvata sara ga kina ka sota vakavinaka. Ia e vica wale sara era mani nanuma me vuli tani ga na iTaukei, me vakamatautaki ena bula veicurumaki, ni sa tamata bula, sa rawa cakacaka, sa rawa ni qaravi koya vakaikoya. Sa qai tauyavu kina na koronivuli ni yasana eso, a liu mai ena koronivuli ni yasana o Lau, na Lau Provincial School, ka tauyavu mai Vatuloa e Lakeba. Qai tarava na koronivuli ni yasana o Ra, o Tailevu kei Lomaiviti, ka yacana na Provincial School Eastern. Se bera ni vakayaca kina vua na gone turaga na Vunivalu mai Bau me ko Ratu Kadavulevu, se Provincial School Eastern. E oti, sa qai tauyavu tale ga na koronivuli me baleta na yasana e tolu mai na vualiku, Cakaudrove, Bua, Macuata, ka yacana na Provincial School Northern, toka volekata na koronivuli o Lovonivonu mai Bucalevu ena yanuyanu o Taveuni. Sa qai duri tale ga e dua na koronivuli ka yacana na Provincial School Southern mai Sawani, me baleta na yasana o Namosi, na yasana o Naitasiri kei na yasana o Serua. Sa oti oya sa qai lai tauyavu na Provincial School Western mai Namaka, ena vanua sa dabe tiko kina nikua na iroro ni waqavuka mai Nadi. Oya me baleta na koronivuli ni yasana o Ba, Nadroga, Navosa kei na veivanua volekata wili kina o Yasawa. Ra sa duri na veikoronivuli oqo e dua vata ga na kena ivakarau. Na ivakarau ni lesoni kei na ivakavuvuli e taurivaki kina. Ia era yacova kece ga na kalasi ono. Sa mai cava na vuli. E sega ni dabeci kina na mataqali veitarogi lelevu era sa dabeca nikua na luveda. Me tekivu mada mai na kalasi walu ke lai tomani na vuli ena vuli torocake. E dua na kena veitarogi, na secondary entrance. Ni sa lai yabaki rua oti e kea, sa qai basika mai na Fiji Junior Certificate ni sa lai fomu va. Kevaka ena via toso cale me vakuria, ena dabeca na Fiji Junior Certificate me qai laki yacova yani na fomu lima se fomu ono ena New Zealand School Certificate. Se vei keimami na tiko mai Lodoni ena gauna ya, na koronivuli e dabeci kina e vica na koronivuli e vakayagataki kina na veitarogi makawa ka yacana na Junior Cambridge se na Senior Cambridge. Sa oti oya sa qai sasagataki yani na koronivuli torocake sara ni vuli koroi, na university, ena university entrance. E vaka tu oya na ituvatuva ka qai basika mai muri ena veikoronivuli torocake. Ia ena yasana o Tailevu, eratou sa qai vakadonuya na veiliutaki, a wili kina na turaga Vunivalu Ratu Penaia Kadavulevu School, me sa vakatokayaca vei ira na koronivuli oqo. Baleta ni a vakavuna na kena mai tauyavu e kea na itikotiko ka yacana tiko oqo o Lodoni. O Lodoni oqo e vakatokayaca ki Lodoni mai Bolatagane na koro turaga. E a qai mai tara na koro oqo ena vanua sa tiko kina na koronivuli o Ratu Kadavulevu, ka mai vakatokayacataka e dua na turaga ni valagi ka itokani nei Ratu Penaia Kadavulevu. Sa qai mai kerea me bau vakatokayaca tu ki na nona vanua kei na koro turaga ni Bolatagane o London. Sa mani vakatokai me vaka kina na ibalebale kei na icavu kei Bolatagane kei na kena koro turaga o London, the City of Man. Ka mani yacana kina o Bolatagane. Sa sucu e ke na yaca oqo, ka sa vakayagataki raraba tu nikua o Bolatagane. Ia sa vakarawarawataki sara ni sa tara na koronivuli, a tara ena yavu ka tauyavu kina o Lodoni, oya me tiko kina na itikotiko ni veiqaravi ni yasana o Tailevu. Tiko kina na Roko Tui, tiko kina e dua na vuniwai, tiko tale ga kina e dua na turaga ni lewa. O koya oqo era sa qai tokitaki tale me sa dabe ena yavu oqo mai Lodoni na Provincial School Eastern, ka vakatokayaca kina ena 1947 vei ira na turaga na Vunivalu, ka sa yacadra tiko nikua. Na Provincial School Eastern mai Lodoni e a qai toki ki na koro o Sawakasa, donuya na ikawakawa e Waivou, ena tikina o Sawakasa, volekati Dakuinuku. Na yaca ni koronivuli e qai veisau ni ra sa coko vata na veikoronivuli ni yasana e Viti, ni sa tagitagi valu na noda vanua ena ikarua ni valu levu ni vuravura. Sa toki na koronivuli mai Sawani me ra sa vagalalataka mai ka toki ki Delainakaikai ki Lodoni. Era sa tiko tale ga mai kina na gonevuli ena Queen Victoria School ka toki mai na Nukuloa ki Lodoni. Kena ibalebale sa tolu vata na koronivuli eratou sa tiko kina. Kei kena ikuri o ira era gole mai na Provincial School Western, ka ra sa mai curu tale ga ena Ratu Kadavulevu mai Tailevu. E so era sa gole ga ki na koro ni sa rui dredre ka sau levu na veitosoyaki vei ira na gonevuli ena gauna oya. Sa veisau na koronivuli, sa veisau tale ga na yacana. Vei ira na veikoronivuli tale e so era sa sogo ena vuku ni valu ni sa vakayagataki na veikoronivuli me koro ni valu ka vale ni bula. Sa duatani kina na irairai ni koronivuli oqo kei na kena ivakarau. Sa basika kina e dua na ibole ni koronivuli me dui mate ga ena nona ucu ni vatu. Oqo e baleta na ilelele ni waqa ka sa tiko nikua mai Natovi, e a tiko ga mai Ratu Kadavulevu. Dua ni na bati ni rara ena baravi a toka kina ena Ovalau Grounds. Se dau caka i kea na vakalele, era dau vakalele kina na Ovalau vata kei na Jubilee me rau lako yani ki yanuyanu ka lesu tale mai. Dau ilelele tiko na koronivuli mai Ratu Kadavulevu. Era qai dau nanuma ni ra vakasakita na kedra irairai na belo, belo vula, na belo loa, ni ra dau vakasaqara kedra mai ena baravi oya. Eratou kila vinaka tiko mai Namena kei Nananu na kedra italanoa. Sa mani vakatokayaca kina na koronivuli oqo me kena icavu na belo, baleta ni nona ibole oya e dui mate ga ena nona ucu ni vatu. Se dei toka na ibole oya me yacova edaidai. Sa veisau na yaca ni koronivuli mai na Provincial School Eastern ni ratou sa lai cokovata kece kina na koronivuli e tolu oqo. Me yacova na 1952, sa qai toki sobu ki Nukuvuto na Queen Victoria School. Ka ra sa gole mai na tiko ena Provincial School Southern, me ra sa laki tawana yani na koronivuli o ira na gone yalewa iTaukei, me ra sa toki mai na cauravou. Koya sa qai vakatokayaca kina na koronivuli oqo me yacova nikua. Taumada na Adi Beti School, e muri sa qai Adi Cakobau School. Ka vakatokayaca vei ira na marama na itubutubu nei Ratu Sir Edward Tugituivanuavou Cakobau. Me sa qai yacana kina na Adi Litia Cakobau School, o koya sa taurivaki tiko nikua. Sa yaco na veiveisau oqo, a sa yaco tale ga na vakavakarau me ra sa toki ki Matavatucou na gone era lako ki Vulinitu. Ena nodra toki era kauta vata kina na yaca ni bure ka taurivaki tiko mai Ratu Kadavulevu ena gauna oya. Na bure Tovata, bure Verata, kei na bure Rewa. Era sa kauta vata na gone mai Matavatucou me laki vakatokayaca kina na nodra bure ka ra se vakayagataka tiko edaidai. O Ratu Kadavulevu, ni sa toki na yaca ni veibure era vakayagataka tiko, sa qai basika kina na yaca e va ni bure mai Ratu Kadavulevu sa vakayagataki tiko nikua: na bure Cakau, na bure Degei, na bure Maafu, kei na bure Sukuna. E a tauyavu o Lodoni me vakarawarawataka na vuli, me vakarawarawataka tale ga ni veitaurau ni vakatorocaketaki ni koronivuli baleta na itikotiko ni yasana sa tokitaki kina. Oqo kemuni na turaga kei na marama, eso na itukutuku ka vakasokumuni ena gauna oya, ka ciqomi ka vakadinati tale ga me tabaki vakaivola. Edaidai eda sa rawa ni rogoca na kena itukutuku me vaka eda rogoca tiko yani oqo ena bula duavata e San Francisco ni kauti keda vata mai. Era vakatoka eso ni oqo na duidui ni delaniyavu eda tauyavu kina, ka ra kau yani kina na noda gone mai na veiyasana me ra laki vuli kina, me ra taurivaka tiko ga na ibola nei Rabelo ni ra dui mate ga ena ucu ni vatu. Sa vakadeitaki tiko ena koronivuli na yaca Lodoni vata kei na kena inaki. Keimami ni dau yalani ena veitosoyaki, kevaka keimami dau taubale vakabibi na Siga Tabu. Keimami dau gade tu ena veisiga levu ni Siga Tabu me taubale mai koronivuli. Keimami gole mai na yasana ki Suva, keimami yaco ga ena ikawakawa mai Waivou, volekati Dakuinoku. Ia kevaka keimami gole sobu yani ki Dere, ki Lawaki, keimami na yaco ga ki Dogo. Ia ena gaunisala levu, rawa ni keimami lako ki baravi, nodra veivakadonui na itaukei ni vanua mai Nananu kei Namena. Ia sa ira oqo na idivi ni koronivuli ka keimami vakananuma lesu tiko oqo na kena ika100 ni yabaki. Sega ni leqa na kakana, keimami tea ga na keimami kakana draudrau kei na kakana dina. E tu ena loma ni bai ni vuaka, na ba ni manumanu, na bulumakau, ka sega ni leqa kina na koronivuli. Baleta ni sa tiko sara tale ga mai Ratu Kadavulevu ena gauna oya na koronivuli ni vuli teitei, ka vuqa era a ta mai kina me vaka na peresitedi ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma sa bale, o Reverend Manasa Lasaro, kei na vica tale era a ta mai kina ena cakacaka mai Ratu Kadavulevu kei na veisusu e vakayacori ena cakacaka ni teitei, na cakacaka ni susu manumanu, na cakacaka vakaidinia, na cakacaka vakamisini kei na livaliva, ka vaka kina na cakacaka vakamatai, na building mai Ratu Kadavulevu. E vuqa era qai biuti Ratu Kadavulevu tiko mai, sa tiko vei ira na ivola ni cakacaka, ka ra dau qai mai vakasaqara eso ena apprenticeship ena veikoro tale eso, ena veivanua tale eso. Ratu Kadavulevu e dua e sa vakaivola toka mai kina ni qai biuta mai na koronivuli, sa tiko vinaka sara ga ena kena ivakatagedegede taucoko e gadrevi ena makete ni cakacaka. Au na qai kuria tale yani.